Wie können wir die Herrlichkeit Gottes sehen? Habe ich als Thema für diesen Text gegeben. ¿Cómo podemos ver la gloria de Dios? Es el tema que le di a este texto que acabamos de leer. Und bitte schreckt euch nicht darüber y por favor no se asusten de esto, weil der Herr Jesus hat einmal die María gesagt, porque un día el Señor Jesús le dijo a María, habe ich dir nicht gesagt, wenn du glaubtest, so würdest du die Herrlichkeit Gottes sehen. No te he dicho que si creyeres, verás la gloria de Dios. Und in diesem Kontext, als Maria das gesagt hat, meinte die Auferstehung von Lazarus. Y en ese contexto donde el Señor le dice esto a María, tenía que ver con la resurrección de Lázaro. Das finden wir en Johannes Kapitel 11, Vers 40. Eso lo encontramos en Juan Capítulo 11, Verso 40. Aber unser Text ist in Markus Evangelium Kapitel 9, pero nuestro texto está en el Evangelio de Marcos Capítulo 9. Das haben wir bereits hier mit den Anwesenden vorgelesen. Ya lo hemos leído acá con los hermanos que están presentes. Und das erste, was ich dazu sagen soll, y lo primero que debo decir al respecto, es gibt eine Vorbereitung für die Erscheinung der Herrlichkeit Jesu. Hay una preparación para que nosotros podamos ver la gloria de Dios. Wir lesen in letzter Vers von Kapitel 8 hier in Markus, leemos en el último verso del capítulo 8 aquí en Marcos folgendes, lo siguiente. Denn wer sich meiner, sagt der Herr Jesus, und meiner Worte schämt, unter diesen ehebrechlichen und sündigen Geschlecht, dessen wird sich auch der Sohn des Menschen schämen, wenn er kommen wird in der Herrlichkeit seines Vaters mit den heiligen Engeln. Así dice la palabra, porque el que se avergonzare de mí y de mis palabras en esta generación adúltera y pecadora, el Hijo del Hombre se avergonzará también de él cuando venga en la gloria de su Padre con los santos ángeles. Am Ende lesen wir diesen Satz, al final leemos esta frase, wenn er kommen wird in der Herrlichkeit seines Vaters mit den heiligen Engeln. Cuando él venga, dice al final, en la gloria de su Padre con los santos ángeles. Und das Wort hier beschreibt diese Gegenwart Gottes, die einige Menschen gesehen haben. Y la palabra describe aquí esa gloria de Dios que algunas personas pudieron ver. In Hesekiel finden wir zum Beispiel das Bericht von diesem Prophet, das die Herrlichkeit Gottes gesehen hat. En Ezequiel encontramos el reporte de este profeta que vio la gloria de Dios. Oder Jakobus, das diese Leiter gesehen hat, die von Himmel zur Erde kam, die Engel kamen hin und her. O Jacobo, que vio esa escalera al cielo, donde los ángeles subían y bajaban. Das sind Erscheinungen der Herrlichkeit Gottes, die wir durch die Bibel uns berichten werden. Esas son apariciones de la gloria de Dios que se nos reportan en la Biblia. Aber wir lesen auch im Vers 1 in Kapitel 9, dass es sind nur einige, die das sehen werden. Pero en el verso 1 del capítulo 9 leemos que solo son algunos los que van a ver eso. Sagt der Herr Jesus in Vers 1, lo dice el Señor Jesús en el verso 1, es sind einige von denen, die hier stehen, die den Tod nicht schmecken werden,
bis sie das Reich Gottes in Kraft haben kommen sehen. Hay algunos aquí, dice el Señor Jesucristo, que no gustarán la muerte hasta que hayan visto el reino de Dios venido con poder. Und vielleicht könnten wir als Kinder Gottes sagen, aber das ist unfair. Quizás podríamos decir nosotros como hijos de Dios, eso es injusto. Warum dürfen wir nicht alle diese Herrlichkeit Gottes sehen? ¿Por qué no podemos ver todos esa gloria de Dios? Und vielleicht eine Antwort liegt darin, dass diese Herrlichkeit Gottes nur durch Glaube gesehen werden kann. Y quizás la respuesta es que esta gloria de Dios solo puede ser vista por fe, aber die Menschen, die das gesehen haben, pero las personas que la han visto, werden davon berichten und wieder sollen wir daran glauben, was sie gesagt haben. Las personas que la han visto nos van a compartir de esa experiencia y de nuevo necesitamos creer en lo que ellos nos están diciendo. Und das ist zum Beispiel für uns als Christen ganz wichtig, weil wir natürlich die Berichte von den Aposteln in dem Neuen Testament haben, in Evangelien und in Briefen, und wir glauben fest daran. Y eso es para nosotros los cristianos muy importante porque tenemos los reportes de los apóstoles en el Nuevo Testamento, en los evangelios y las cartas, y nosotros creemos firmemente en esos informes. Dass sie genau die Herrlichkeit Gottes gesehen haben und diese Erfahrungen haben diese Menschen für immer verändert. Que ellos vieron la gloria de Dios y esa experiencia transformó a esos hombres para siempre. Aber mein Thema ist, wie können wir die Herrlichkeit Gottes sehen? Pero el tema es, ¿cómo podemos nosotros ver la gloria de Dios? ¿Kannst du die Herrlichkeit Gottes überhaupt sehen? ¿Puedes tú ver la gloria de Dios? Und ich sage euch ganz ehrlich, y les digo yo honestamente, wenn Gott will, kann dir diese Herrlichkeit zeigen. Si Dios quiere, te puede mostrar su gloria. Aber hier einige vielleicht Punkte, die wichtig sind, was die Apostel hier zeigen, diese Herrlichkeit Gottes erfahren zu können. Pero aquí hay unos puntos importantes que vamos a aprender de los apóstoles para que nosotros también podamos tener acceso a esa gloria del Señor. Da ist auch sehr wichtig das Vorbild, was ich schon erwähnt habe, von María in Johannes 11:40. Y ahí es bien importante el ejemplo de María en Juan 11:40. Habe ich dir nicht gesagt, wenn du glaubtest, so würdest du die Herrlichkeit Gottes sehen? No te he dicho que si creyeres, veréis la gloria de Dios. Und die Frage ist, glaubst du, dass Gott da mit dir ist? La pregunta es, ¿crees tú que Dios está ahí contigo? María hatte seinen Bruder Lazarus, der Lazarus war vor 4 Tagen gestorben. Und sie hat den Herrn gefragt, warum warst du nicht hier? Wenn du hier gewesen wärst, hätte mein Bruder nicht sterben müssen. María le había dicho al Señor, ¿por qué no estuviste aquí? Si tú hubieses estado aquí, mi hermano no hubiera muerto. Y había muerto hace 4 días. Und da sagt den Herrn, aber du sollst glauben. Und wenn du glaubst, dann wirst du die Herrlichkeit Gottes sehen. Pero ahí le dice el Señor a ella, pero tú debes creer, porque si tú crees vas a ver la gloria de Dios. Und ich möchte euch auch ein bisschen neugierig machen y les quiero hacer un poco que se interesen en esto. Weil die Herrlichkeit Gottes kommt nicht immer in eine so wunderbare Gestalt, wie wir es hier gelesen haben, porque la gloria de Dios no siempre viene en una gran manifestación como lo vemos acá. Aber manchmal
wird Gott genau da wirken, wo wir denken, das kann nicht sein. Donde nosotros pensamos va a obrar el Señor, donde nosotros pensamos, eso no puede ser. Und manchmal sind kleine Dinge, wo wir diese Herrlichkeit Gottes sehen können. Y a veces son cosas pequeñas en las que podemos ver esa gloria de Dios. Ich habe schon ein paar Erfahrungen mit Zügen hier in Deutschland gemacht. He hecho un par de experiencias con los trenes aquí en Alemania. Und gestern war gerade so eine Erfahrung, wo ich sagen kann, das kann nur Gott machen. Y ayer me pasó una experiencia donde yo puedo decir, eso solo lo puede hacer el Señor. Wir mussten gestern 3 Stunden lang mit dem Zug bis nach Freudenberg fahren. Und zwar nur mit Nahverkehrszüge. Das ist ein Ticket, die wir für den ganzen Tag in den ganzen Bundesland Nordrhein-Westfalen gekauft haben. Era un ticket con el que solo se puede viajar en trenes de cercanía para en todo el estado aquí de Nordrhein-Westfalen. Und wir mussten da unbedingt um 11:30 Uhr sein, in Freudenberg. Das ist Siegerland, also 3 Stunden mit dem Zug. Teníamos que estar en punto a las 11:30 allá en la ciudad de Freudenberg. Eso es la ciudad de Siegen, ahí cerca de Siegen, 3 horas en tren. Dann habe ich geschaut, jemand sollte uns in diesem Bahnhof mit dem Auto abholen, damit wir dann doch zu der Mission fahren konnten, noch 20 Minuten. Alguien nos iba a recoger en la estación para llevarnos a la misión, unos 20 minutos en el auto. Dann haben wir einen Fahrplan gesehen. Wenn wir hier um 8 Uhr starten, dann kommen wir 11:07 Uhr. Nach Kirchen heißt die Haltestelle oder die Station, wo wir aussteigen sollten. Íbamos a llegar a las 11:07 a la estación de Kirchen, así se llama la estación donde íbamos a llegar, si salíamos de aquí a las 8 de la mañana. Andere Möglichkeit war, wir fahren los um 7:30 Uhr und dann kommen wir an um 10:33 Uhr. La otra posibilidad era salir más temprano, a las 7:30 llegábamos a las 10:30 allá. Also Plan A und Plan B. Aber in der Nacht von Freitag habe ich gehört, es gab Sturm hier wieder in NRW, so wie hier normal ist. Otra vez hubieron tormentas aquí en el estado, leí en las noticias. Und das Typische für diese Situationen, es kann sein, dass morgen die Züge verspätet werden oder sogar ausfallen. Entonces decía, es posible que los trenes van a estar retrasados o que algunos incluso sean cancelados. Dann dachte ich, ja, dann fahren wir lieber um 7:30 Uhr, ne? Damit wir sicher gehen, wenn Plan A nicht funktioniert, dann schaffen wir vielleicht doch Plan B und kommen wir um 11:07 Uhr spätestens an unseren Ziel. Entonces dijimos, entonces nos vamos a ir a las 7:30 para, si no funciona el plan A, nos terminamos de ir en el plan B y llegamos a las 11:07 a nuestro destino. Gesagt, gemacht, haben wir uns mit meiner Frau früh am Morgen auf den Weg gemacht, 7:20 Uhr, wir brauchen nur 5 Minuten hier zum Bahnhof. A las 7:20 solo necesitamos 5 minutos para caminar a la estación. Wir sind schon da am Gleis. Erste Ausweg, el primer tren cancelado, cuando ya estábamos ahí en el andén. Unser Zug, der uns nach Essen bringen sollte, fällt heute aus. El tren que nos debía llevar a Essen no iba a pasar. Was machen wir jetzt? ¿Qué hacemos? Ganz einfach, Plan B, oder? Sencillo, el Plan B. Dann warten wir bis 8 Uhr, dann kommt der nächste Zug. Esperamos hasta las 8
y entonces viene el siguiente tren. Dann kam zu mir wie eine Stimme, ne? Keine Stimme, ich habe nichts gehört. Vino a mí como una voz, no era ninguna voz, no escuché nada. Und was, wenn der Plan B auch nicht geht? ¿Y qué pasa si el plan B tampoco funciona? Dann werden wir ein Problem haben. Entonces vamos a tener un problema. Weil diese Versammlung von der Misión wird nur zweimal im Jahr gemacht. Porque esa asamblea de la misión se hace 2 veces al año. Wenn wir die Termin von gestern verpassen, dann kommt die nächste Termin erst in Oktober. Si nos perdíamos la cita de ayer, la siguiente cita viene hasta en octubre, porque los hermanos solo se reúnen 2 veces al año. Und ich musste schon im Juli meine Arbeit anfangen. Y yo tenía que empezar ya en julio mi trabajo. Gut? Da habe ich gesehen, da kommt ein EC, ein Eurocity-Zug, EC 7, der fährt um 7:43 Uhr los, ne, von hier, von Gelsenkirchen, und nächste Haltestelle ist Essen. Entonces vi, ahí viene un tren Eurocity, el S7, sale a las 7:43 y la siguiente estación es Essen. Perfecto, oder? Perfecto. Aber mit einem Ticket, was ich hatte, ich durfte in keine IC oder EC fahren. Pero con mi ticket yo no podía viajar en ese tren. Dann habe ich den Kontrollierer geschaut, wo der eine aussteigt. Entonces empecé a ver dónde el controlador del tren se bajaba ¿verdad? Que se baja ahí para controlar que los pasajeros suban y bajan. Und sind wir gerannt, weil da war fast im letzten Wagen da hinten mit Lucy. Da habe ich kurz die Situation gesagt und die Dame sagte, entonces le conté cortamente la situación y la señora dijo, ja, Sie dürfen einsteigen, aber nur dieses Mal, das ist nur eine Ausnahme. Ustedes se pueden subir, pero solo esta vez, eso es una excepción, nos dijo. Dann sind wir eingestiegen nach Essen und Gott sei Dank haben wir die nächste Verbindung und auch die nächste in Köln gut geschafft. Sind wir tatsächlich 10:33 Uhr in Kirchen angekommen. Super. Llegamos entonces, subimos a ese tren, nos bajamos en Essen y las siguientes conexiones fueron sin interrupción y llegamos a las 10:33 a nuestro destino. 30 Minuten früher, 30 minutos más temprano. Jetzt war nur abwarten, dass unser Freund kommt und uns abholt von der Bahnstation. Ahora solo era de esperar que nuestro amigo viniera y nos recogiera en la estación. Haben wir da mit meiner Frau gewartet und wisst ihr was? Um 11 Uhr kam die Anzeige, dass der Zug, der da um 11:07 Uhr ankommen sollte, auch ausfällt. Y entonces vimos que también el tren al que debíamos llegar a las 11:07 estaba cancelado. Das heißt, wenn wir nicht diese dritte Alternative ergreifen hätten, dann wären wir gar nicht da sein können. Si no hubiéramos agarrado esa tercera alternativa, no hubiésemos podido llegar a nuestro destino. In solche kleinen Sachen können wir die Werke des Herrn sehen. En esas pequeñas cosas podemos ver la obra del Señor. Mir ist schon sowas ein paar Mal passiert. A mí ya me ha pasado eso un par de veces. Aber Franceli kann hier bezeugen, pero Franceli es testiga de esto. Und ich habe das euch schon mal erzählt, glaube ich, y eso ya se los conté, creo yo. Wir sind einmal schon von Düsseldorf nach Brüssel in der ICE gefahren, eine Gruppe von etwa 12 Leute. Una vez viajamos desde Düsseldorf hasta Bruselas en el ICE, un grupo como de 12 personas,
Und zwar ohne Tickets. Y lo hicimos sin Tickets. Weil jemand hat leider die Tickets zu Hause vergessen. Porque alguien había olvidado los Tickets en la casa. Und die hatte alle die Tickets gehabt. Y esa persona tenía todos los Tickets. Aber ein anderes Mal erzähle ich euch vielleicht das wieder. Pero en otra ocasión les cuento eso. Man kann die Herrlichkeit Gottes in solche Situationen auch sehen. Uno puede ver la gloria de Dios en algunas situaciones parecidas. Wenn wir sagen, dass Gott sich verherrlichen wird, das heißt, Gott wird wirken, wie möchte. Cuando nosotros decimos que Dios se glorifique, significa que Dios va a obrar como Él quiere. Aber wird sich verherrlichen, pero se va a glorificar. Und hier nannt der Herr Jesus diese 3 Jünger, nur 3, y aquí el Señor toma a estos 3 discípulos, solo a estos 3, und wurde vor ihnen umgestaltet, y fue transfigurado ante ellos. Sie sahen seine Herrlichkeit, lesen wir in Lukas 9:32. Wurde vor ihnen umgestaltet. Él fue transformado delante de ellos. Ellos vieron su gloria, dice Lucas 9:32. Seine Kleider wurden glänzend, sus vestidos eran resplandecientes. Das war keine natürliche Gestaltung. Eso no era una situación natural. Und es erschien ihnen Elia mit Mose, und sie unterredeten sich mit Jesus. Y aparecieron también Elías y Moisés y hablaban con Jesús. Es ist sehr interessant, dass diese beiden, Elia und Mose, erkannt wurden vor diesen Zeugen. Es interesante que Elías y Moisés fueron reconocidos por estos testigos. Auch interessant ist, was Lucas berichtet. Interessante es también lo que Lucas agrega en capítulo 9, Vers 31. En el capítulo 9:31 sagt dice él, diese erscheinen in Herrlichkeit und besprachen seinen Ausgang, den in Jerusalem erfüllen sollte. Estos le aparecieron en la gloria del Señor y hablaban acerca de su salida que él debía cumplir en Jerusalén, nämlich sein Tod und Auferstehung. Y eso se trataba de su muerte y de su resurrección. Also, die haben sogar ein Thema gehabt, worüber sie gesprochen haben. Ellos incluso tenían un tema acerca de lo que hablaron. Sehr interessant ist auch die Reaktion von den Jüngern. Petrus redete, was nicht wusste, sagt uns hier Markus. Pedro empezó a hablar, dice, como reacción de los discípulos, lo que él no sabía, nos dice Marcos acá. Lass uns 3 Hütten bauen, einer für dich, einer für Elia und einer für Mose. Construyamos 3 tiendas, una para ti, una para Elías y una para Moisés. Das ist manchmal vielleicht unser Eindruck als Christen, dass bei den Herrn immer alles in Herrlichkeit gehen muss. Y quizás a veces es nuestra impresión que con el Señor todo tiene que ser siempre glorioso. Und manchmal, wenn wir durch Schwierigkeiten gehen, dann sagen wir, was ist los heute? Y a veces cuando estamos pasando por dificultades decimos, ¿qué está pasando hoy? Wenn die Situation nicht genau geht, wie ich erwarte, dann frage ich mich, ist der Herr überhaupt mit mir? Hat überhaupt mein Gebet gehört? Cuando las cosas no salen como esperábamos, quizás pensamos, ¿está el Señor conmigo? ¿Escuchó mi oración? Petrus redete, was nicht wusste. Pedro estaba hablando lo que él no sabía. Eines möchte ich dir sagen. Una cosa te debo decir. Wenn du die Herrlichkeit Gottes siehst, brauchst du nicht vieles machen.
Cuando tú miras la gloria de Dios, no necesitas hacer mucho. Ich habe gestern nur eine Frage gestellt an diese Frau, die den Zug kontrolliert hat. Solo le hice una pregunta a esta dama que estaba controlando el tren. Und sie hat schnell verstanden, was ich wollte. Y ella entendió rápido lo que yo quería. Ich habe mich nicht beschwert, weil die Züge immer wieder mit Verspätung kommen oder so. Yo no me puse a quejarme porque siempre los trenes vienen tarde o algo por el estilo. Und sie hat mich netterweise mit meiner Frau kostenlos einsteigen lassen. Y ella me dejó subir con toda amabilidad, gratis al tren. Wenn du die Herrlichkeit Gottes erfahren möchtest, brauchst du nicht viel reden, nicht viel sagen, nicht viel tun. Cuando veas la gloria de Dios, no necesitas hablar mucho, no necesitas estar y va a decirle lo mismo al Señor o hacer algo. Kommt nicht bitte zu dieser Idee, lass uns jetzt 3 Hütten bauen. Der Petrus war so ein Macher, ne? Ich will was einpacken. Und wir sind zu dritt hier, ne, mit Jakobus und Johannes. Und ich leite wie immer diese Leute und wir bauen schnell 3 Hütten hier. Y nosotros vamos a construir 3 tiendas aquí rápido porque yo soy el jefe acá y este Johannes y este Jacobo me van a ayudar para hacerlo. Du brauchst nichts machen. Wusste nicht, worüber redet. No sabía lo que estaba hablando, sagt uns hier Petrus selbst. Nos dice el Pedro mismo aquí. Bleib still, wenn Gott dir seine Herrlichkeit zeigen möchte. Quédate tranquilo cuando el Señor te quiera mostrar su gloria. Sie haben noch etwas in diese Herrlichkeit des Herrn erfahren. Ellos experimentaron algo más en medio de esta gloria del Señor. Und zwar die Stimme des Vaters aus dem Himmel. Se trató de la voz del Padre desde el cielo. Dieser ist mein geliebter Sohn, ihn hört. Este es mi Hijo amado, a él oí. Matthäus sagt noch dazu, Matthäus agrega en su informe, sie fielen noch auf ihr Angesicht und fürchteten sich sehr. Ellos cayeron sobre sus rostros y tuvieron mucho temor. Aber danach, plötzlich, sahen sie niemand mehr bei sich. Pero de pronto ellos ya no vieron a nadie más con ellos, außer Jesus allein, excepto al Señor Jesús solo. Und wir müssen merken, wer noch dabei war. Y debemos ponerle atención quiénes eran los dos que estaban ahí. Elías, representiert die Propheten. Él representa a los profetas, Elías. Mose repräsentiert das Gesetz Gottes im Alten Testament. Moisés representa la ley de Dios en el Antiguo Testamento. Sowohl das Gesetz Mose wie die Propheten sind das Wort des Herrn. Tanto la ley de Moisés como los profetas son la palabra de Dios. Aber wir müssen nicht vergessen, dass der Herr Jesus selbst gesagt hat, pero no debemos olvidar que el mismo Señor Jesús dijo, Mose und die Propheten haben von mir geredet. Moisés y los profetas hablaron de mí. Jesus allein, ist das Zentrum der Heiligen Schrift. Jesús solamente es el centro de la Sagrada Escritura. Ich finde es sehr schade, dass einige Christen, plötzlich merke ich einige, nicht hier, nämlich, encuentro un poco triste que algunos cristianos, no aquí en esta iglesia, por cierto, ein bisschen mehr von Mose lernen möchten als von Jesus. Quizás un poco más quieren aprender de Moisés que de Jesús. Und ich habe nichts dagegen, dass man das Alte Testament auch studiert. Ihr weißt, dass ich auch in meinen Predigen auch im Alten Testament predige.
Y yo no tengo nada en contra del Antiguo Testamento. Ustedes saben que yo también predico en el Antiguo Testamento. Aber wir müssen nicht vergessen, das Zentrum der Bibel bleibt Jesus Christus. Pero no hay que olvidar que el centro de la palabra de Dios es Jesucristo. Wurde uns offenbart durch das Wort Gottes. Él fue revelado a nosotros a través de la palabra de Dios. Jesus allein, solo Jesucristo. Die Erscheinung der Herrlichkeit Gottes kannst du erleben. La aparición de la gloria del Señor la puedes vivir, indem du glaubst an den Herrn, mientras te mantengas creyendo en fe en el Señor, indem du auch an das Wort Gottes achtest y también mientras estés escuchando la palabra de Dios, wie der Vater hier selbst sagt, ihm hört, como dice el Padre mismo acá, escúchalo a Él. Und dann wirst du auch merken, wie dein Leben tatsächlich eine andere Dimension bekommt. Y vas a ver cómo tu vida recibe una dimensión diferente. Weil die Herrlichkeit Gottes ist bei dir, porque la gloria de Dios está contigo und das beinhaltet auch seine Engel, die mit dir gehen. Y eso incluye a los ángeles que van contigo. Und du brauchst keine Angst haben. Y tú no necesitas tener miedo, wenn du davon bewusst bist, Gott ist bei mir. Cuando tú tienes claro, Dios está conmigo. Lass uns beten, oremos. Lieber Vater im Himmel, ich danke dir, dass du dich durch den Herrn Jesus Christus zu uns offenbart hast. Te doy gracias, amado Padre, que te revelaste a nosotros a través de nuestro Señor Jesucristo. Ich bete, Herr, auch dafür, dass jede von meinen Geschwistern sich an den Herrn Jesus konzentrieren können. Te pido, Señor, que cada uno de mis hermanos se puedan concentrar en el Señor Jesucristo. Dass sie von nichts abgelenkt werden von Jesus, que ellos no se desvíen a ninguna parte, desviándose del Señor Jesucristo. Dass jeder von uns, Herr, die Worte des Herrn Jesus bewahren kann. Que cada uno de nosotros, Señor, podamos guardar la palabra del Señor Jesucristo und dass wir auch danach leben können. Y que podamos vivir, Señor, de acuerdo a esa palabra. Wir danken dir, Herr, dass wir diese Möglichkeit haben, dein Wort lesen zu können. Te doy gracias, Padre, que nos das la posibilidad de leer tu palabra. Und ich bete, Herr, darum, dass du jeder von uns hilfst, in dein Wort zu bleiben. Y yo te pido, Padre, que nos ayudes a cada uno a permanecer en tu palabra, damit wir tatsächlich in deiner Herrlichkeit wandeln können, para que nosotros, Señor, podamos caminar en tu gloria. Ich danke dir, dass du, Herr, mit uns bist, und ich bete in Jesu Namen, dass du uns erlaubst, weiter, Herr, deine Werke, deine Taten zu sehen, damit wir dich weiter preisen können. Yo te ruego, Padre, que nos permitas ver tus obras, las obras de tus manos, para que podamos, Señor, seguir alabando tu nombre. En Jesu Namen, Herr, en el nombre del Señor Jesús. Amén. Amén. Ich möchte darum bitten, euch aufzustehen. Les quiero pedir que se pongan de pie. Und bevor wir unsere Kollekte da hinten sammeln, y antes de que recojamos nuestra ofrenda, möchte ich euch unter den Segen Gottes verabschieden. Quiero despedirles bajo la bendición del Señor. Der Herr segne dich und behüte dich. Der Herr lasse sein Angesicht über dir leuchten und sei dir gnädig.
Der Herr erhebe sein Angesicht auf dich und gebe dir Frieden. Jehová te bendiga y te guarde. Jehová haga resplandecer su rostro sobre ti y tenga de ti misericordia. Jehová alce sobre ti su rostro y ponga en ti paz. Gott segne euch alle zusammen. Geh unter den Segen Gottes. Que el Señor les bendiga. Vayan bajo la bendición del Señor.